ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، الله أكبر. سبحان الله، الحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، والله أكبر. الفاتحة إلى حضرة المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وآل بيته الكرام وصحابته وقرابته لرسول الله أجمعين، وإلى أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين، وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا، خصوصا سيدي الشيخ محمد بن محمد الغزالي، وإلى روح سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني، وإلى روح سيدي الشيخ سلمان المدني، وإلى روح سيدي الشيخ أرسل المجاري، وإلى روح سيدي الشيخ عبد القادر المندي، وإلى روح سيدي الشيخ عبد الصمد البلماني، وإلى روح سيدي الشيخ نووي البنداني، وإلى روح جميع مشايخنا ومشايخكم، أن الله الكريم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله، سيدنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. وخاتمه فضة يلبسه في خنصره الأيمن وربما لبسه في الأيسر. Kembali kita menyebutkan tentang daripada sebahagian daripada akhlak mulianya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang disebutkan oleh Al-Imamul Ghazali dan disebutkan oleh Al-Imam Syekh Abdul Samad Al-Falimbani di dalam kitab beliau, yaitu Sairus Salikin ini. وخاتمه فضة, dan adalah cincin Nabi sallallahu alaihi wasallam itu perak, perak dipakainya pada kelingkingnya yang kanan, dan terkadang dipakainya akan dia pada kelingking yang kiri. Tangan kada membawa. Nah, sunat. Jadi artinya gawian Nabi itu di antara, apa namanya itulah, nang dianjurkan kita itu memakai pakaian Nabi adalah bacincin. Nah, ini kada membawa Nabi. Jadi nang sunatnya itu di mana cincin di kanan atau di kiri. Nah, cuma nang anu di kalingking sini. Nang makruh tu jar ulama tiga nih, ini makruh. Di tangah makruh, di sini makruh, ibu jari makruh. Adapun nang sunat, nang afdalnya di kanan atau di kiri. Atau munnya kada sadang di sini, Ya di sini. Nah, di mana nih apa ngarannya? Jarimanis. Nah, Jarimanis. Jadi nang sebelah sini makruh ketiganya nih. Sebelah sini nang afdal sini atau sebelah sini. Nang nomor duanya tatayannya. Nah, kadang-kadang kehalusan anu ja apa kaganalan cincinnya sini. Nah, ini kada boleh nih, makruh ada, bahkan ada yang madahkan haram ya. Nah, jadi itu napa ngarannya. Nang disunahkan itu, nang afdalnya tadi di kelingking kanan atau di kiri, nang makruh tiga macam sini. Nah, di tangah, di telunjuk lawan ibu jari. Dan ada khilaf ulama memadahkan lebih pada dua, lebih pada dua makruh jua, bahkan ada memadahkan haram. Kalimanya 10 cincin. Nah, ini mun bakalahi langsung cap 10 jari yang lah. Nah, satu jadi di atas ini. Ya namanya nyaman aja tuh yang lah. Ini mun nang jadi sunnahnya di situ tuh lah. Kada seberataan sunnah tuh artinya dua nih nang disunahkan atau dua di sini. Ya namanya nang kawa dipakai yang lah. Nah, munnya kada bisi pang ya panjar. Ya kada usah yang lah. Nang cari nang sunnah-sunnah nang kita kawa makai kaya itu nah. Sekalipun jar Nabi, hadis Nabi itu ada cincin daripada besi. Nah, munnya kadada misalnya perak barang ai. Napa diandaki sini kawat dawai haja kah misalnya sekadar supaya dapat pahala sunnah. Nah, munnya kada kawa tiap hari asal ada pernah kita memakai cincin supaya tabuat jua tuh kita memakai sunnah Nabi nih. Nah, cuma ingatakan tadi sunnahnya itu di sini, sini atau nang dua nang di. Nah. Yurdifu khalfahu abdahu au ghairahu yarkabu ma amkanahu marratan farasan wa marratan ba'iran wa marratan baglatan syahba'a wa marratan himaran wa marratan yamsi rajilan hafiyan bila ridain wala imamatin wala qalansuwatin ya'udul marda fi aqsal madinati. Terkadang ujar Imam Ghazali inilah berkendaraan Nabi sallallahu alaihi wasallam serta di belakangnya itu hambanya atau orang lainnya bersama dengan dia berkendaraan. Jadi kadang-kadang Nabi kita itu surangan berkendaraan. Kadang-kadang ada maumpati di belakang Nabi nih. Hamba sidin, anak buah sidin, hamba sahaya. Padahal Nabi kita ini luar biasa tuh lah, pangkat sidin tuh tinggi banar di hadapan Allah Ta'ala tuh. Cuma hakun aja membawa ajudan nang artinya di bawah ran, jauh banar, levelnya tuh jauh banar. Hamba sahaya ini jaka kita tuh lah lain ajudan lain, cuma susuruhan hamba sahaya atau orang lainnya atau sahabat Nabi Sayyidina Muaz pernah sidin apa namanya nih umpat lawan Nabi kita. Dan terkadang berkendaraan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu akan kendaraan barang yang didapatnya akan dia. Artinya napa nang ada aja. Kada bepilih-pilihan, napa nang ada itu dibawa Nabi kita. Kada mesti ada kendaraan khusus tuh, kadada Nabi itu. Napa nang kawa dipakai itu nang dibawa. Ini ujar ulama tawaduknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bab tawaduknya Nabi sallallahu alaihi wasallam, sidin napa haja aja. Ya, cuma para sahabat-sahabat bahari menempatkan Nabi kita ini luar biasa. Kalau ai misalnya bila Nabi itu seadanya, dasar seadanya bujur dia, barang ai anu sidin biasa aja jar. Kada usah terlalu dimuliakan. Nah, itu ngarannya kita nang kada pintar ngarannya. Ada Nabi kita ini, ya kan, sidin kada handak banyak anu, kada handak bahara-hara tuh kada handak. Tapi para sahabat tetap memuliakan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kadang-kadang kita tuh lawan paguruan kita kah. Kada usah dia macam-macam, sidin biasa aja, sidin kada usah terlalu dimemuliakan. Sidin semalam berjalan aja, marah berjalan kan sidin cukup aja. Jadi anak guru bedulu lah, bedulu berataan lah, burung gitu lah. Nah, itu ngarannya muridnya nang ini kada dilajari adab ngarannya. Walaupun sidin tadi itu sidin biasa aja. Nah, kadang-kadang kita kada menampatkan seseorang tuh biasa aja, kada apa-apa jua jar. Bib ja, ya ja. Nah, lawan Habib kah, lawan guru kah. Guru, kompak dua tangan. Nah, ja. Iya, mantang-mantang sidin nang sidin mangawani saurang, mana mantang sidin ini nang toleransi lawan kita, artinya menganggap kita ni kawan biasa aja. Harau kita ada sabujur kaya kawan bujur lawan sidin. Nah, kalau para sahabat-sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini kadada yang waninya, walaupun Nabi kita sudah marandah sidin. Nah, itu maksudnya adalah, jadi jangan sampai kita ketika urang ini barandah, dasar kaya kawan bujur, kadada lagi, hilang sudah muraah kita sudah. Dudiakan aja gurunya, dudiakan aja ja. Apa jua sidin, biasa aja sidin tuh ja. Asli dasar dibiasaakan bujur. Nah, kalau para sahabat-sahabat Nabi itu, walaupun Nabi kita seadanya, tapi sahabat tetap memuliakan mereka tadi itu. Supaya jangan sampai para sahabat ini kada mau beparak, supaya jangan sampai berpengaruh banar, ngalih banar malihati sidin tuh jar, ngalih banar. Ini kada, siapapun pintunya Rasulullah tuh jar kada ada penjaganya, kada ada nang apa jurang anu tukang jaga pintu tuh kada ada. Nah, kada ada. Cuma para sahabat kada sembarangan jua masuk bulak-balik, bulak-balik. Nya nabinya aja kada ada pengawalnya jua jar. Kada apa jua makan di wadah sidin, apa jua. Nah, kada ada nang kaya itu. Nah, jadi Nabi kita toleransi lawan sahabat, tapi sahabat bisa menjaga diri lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tahu aku ni siapa, sidin tu siapa. Gitu. Terkadang ia berkendaraan kuda, dan terkadang onta, dan terkadang bagal yang bernama syahba. Bagal ni jar kita kalau anu keledai, halus pada nang kuda, ganal pada kambing. Dan terkadang keledai, dan terkadang ia berjalan kaki dengan tiada memakai kasut, kada memakai sandal. Ada suah para sahabat ini melihat Nabi itu kada bersandal. Nah, jadi artinya ya tadi luar biasa pang sudah. Mun urang melihat Nabi kita ini biasa aja, tapi luar biasa gitu. Nah, dan dengan tiada berselendang, kadang Nabi kada makai selendang. Dan tiada bersorban, artinya biasa aja tuh, kadang-kadang nang kaya itu. Tapi kalau Nabi kita menghadapi tamu, menghadapi delegasi buhan Yaman kah, menghadapi buhan Mesir, "Ya Rasul, ada tamu dari Mesir." Tunggu dulu Nabi. Itu mesti Nabi kita tuh ujar dalam kitab tarikh itu disebutkan Nabi bersurban hijau, berjubah, bergamis, nah, duduk. Nah, jadi ada. Jadi bubuhan orang-orang pejabat-pejabat tuh kadang-kadang kena dulu, berbaju dulu aja. Nah, memang kaya itu anunya. Ada jua terkadang-kadang Nabi kita biasa aja menyambut sahabat. Takana ada Abu Hurairah tuh sidin bila menyambut tamu atau bila sidin duduk santai tuh sidin kima baju ni mesti dilepas dua buting baju nah, misalnya ini. Ini kan. Jadi urang santai gitu. Kenapa maka pian kami lihat bila menghadapi tamu tuh mesti kaya ini. Jadi jar Abu Hurairah, aku melihat Nabi kaya ini jua semalam. Santai aja sidin. Ada nang kaya itu. Kadang-kadang begamis, besurban, pada lah lihati keadaan lah gitu. Mun misalnya nang gian datang ka wadah ulun misalnya, kena doh, dangin, pulang dulu. Ada bagiannya, wah, kada perlu lah ya kalau kita biasa aja, nang kadang kada bekopiah, santai aja kita. Nah, itu kan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi lalu para sahabat ini nyaman mendatangi Nabi itu nyaman. Nah, aku aja semalam didatangi, dilayani Nabi banar, santai aja sidin ya. Jar seikungnya, wah, aku semalam tuh datang sidin, wah, kupiah sidin anu bagus ini ini, wah, itu masing-masing tadi itu. Dan tiada bekupiah, pernah jua Nabi. Makanya jar Gus, siapa tuh nang kupiahnya nang tuh Gus Baha ya kalo. Nang kupiah rambut biasa aja, baju biasa tuh pang. Karena jar sidin Nabi tidak juga nah harus bersurban, begamis tuh kada jua nang kaya itu. Bisa jua Nabi itu santai nang kaya ini nih. Kada bekupiah. Nah, apalagi kada bersurban, kada berselendang, kada memakai nang anu artinya kenabian, pangkat kealiman tuh nah ada terkadang nang kaya itu. Dan terkadang ia pergi melihat akan orang sakit pada tempat yang sehabis-habis jauh di negeri Madinah. Bekisah sahabat nang ini, aku diilangi Rasulullah kam semalam waktu garing. Rumah ikam di mana garang? Di ujung kota Madinah. Yang kita di sini misalnya di mana, jakanya nang wahini itulah di rumah sakit tuh, Datu Jalaiha aja. Nah, misalnya zaman bahari tuh ya kalo, kadada orang, kadada sepeda motor, kadada macam-macam. Iyalah, diilanginya lah. Nabi mailangi. Wah, kebanggaan banar para sahabat tuh. Amun sampai garing diilangi Rasulullah. Kita gin diilangi, maksudnya orang hebat ya kalo. Assalamualaikum. Masya Allah, pian kah mailangi ulun. Nah, luar biasa tuh, Bang. Nah, ini nang kadang-kadang kita tuh belum taamalakan nih mailangi orang garing nih. Nah. Mailangi orang garing nih. Ya kan? Tahu ai pada kawan tuh garing. Cuma kada tailangi. Paling ma-WA aja, mudahan sehat ya. Nah, kita ya sama aja nang manyambat nih kadang-kadang ya lah, sudah sembuh sudah hanyar kita ilangi. Di waktunya garing tuh nah, padahal nang waktunya garing tuh nang parlu diilangi tadi tuh. Cuma kadanya mailangi bepandir wara pang. Bawa ai napa kah maringani bebannya supaya cepat sehat kaya itu nah. Eh, ikam berapa hari garing sudah? 3 hari anu, guru ai nah. Semalam tuh ada hanyar di sebelah tuh meninggal kam jar. 4 hari aja garingnya. Uma, ini langsung stroke sidin. Kada bapikir panjang, kaya ikam nih pang kurang labih umur gin kaya ikam jua aja meninggal kawanku semalam hanyar aja. Dikuburakan bah. Itu kada usah mailangi orang garing itu. Itu cukup aja di rumah aja ya. Nah, jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam nih lah luar biasa sidin. Akhlaknya ini, makanya Allah tuh nang dipuji lawan Nabi Muhammad ini adalah akhlak sidin. Jadi urang barataan tarasai keberkahan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, amun kita urang ada nang katuju, ada nang kada. Aku udah suah diilangi sidin jar. Wadah aku sempat didatangi sidin ya, masih ada kita nang kaya itu tuh. Kalau Nabi sallallahu alaihi wasallam itu urang tarasai barataan. Aku suah didatangi Nabi, aku suah diberi Nabi sorban, aku suah ini ini. Jadi sahabat tuh bangga lawan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Kada taliwati nang lain-lain tuh, kada taliwati. Yuhibbut tiba wa yakrahur raihatar radi'ata. Wa yujalisul fuqara'a wa yuakilul masakin wa yukrimu ahlal fadli fi akhlaqihim. Adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu kasih akan bau-bauan, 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 nah, yang harum. Jadi jar buhan khatib masjid ikam tuh balalah jar, banyak banar minyak harumnya jar di mimbar tuh jar. Bisi lah ngitu lah jar. Bisi aja ku anu. Bisi ambil aja tuh nah, nah macam-macam. Mun kada nang lain tuh nang kadada minyak harum sini. Jadi khatib tuh bila kadingan bau minyak harum, nah, ambilnya nah itu. Nabi nang kaya itu katuju baminyak harum tuh, katuju sidin. Sunat tuh hukumnya tuh lah, sunat hukumnya, baharum-harum tuh sunat. Padahal Nabi kita itu sudah harum sudah. Ada urang nang bamimpi Rasulullah tuh lah dicium oleh Nabi karena banyak baca salawat handak guring nih. Pas dicium oleh Nabi, 8 hari jar nang bini, pipi lakiku tuh bau harum tarus. 8 hari nang bini katuju mancium laki, kenapa nah? Masih bau harum lagi. Nah, sakalinya malamnya dicium Nabi Muhammad. Kan? Ada kita kan kada baharum-harum nang kaya itu, jadi kita paksa nah maambil minyak harum-harum. Amun harum dahulu. Nah, Nabi pun, Nabi itulah bau harum sawah. Minyak harum jua masih. Jadi itulah ibunya Anas bin Malik ini pernah maundang Rasulullah makan. Jadi kaya apa supaya Nabi ini tapaluh guring, supaya tapaluh makan. Jadi sidin maulah masakan nyaman. Panggil Nabi, "Ya Rasul, pian jar mama makan di rumah imbah sembahyang zuhur nih." "Ya kah," jar Nabi. Nabi itu kada pernah menolak panggilan orang, siapa kah maundang. Makan, nah, Nabi kenyamanan sampai keringatan. Jadi di ranjangnya Ummu Sulaim ini disiapakan sidin sudah anu jaka kita tuh lah nang nih hambal daripada kulit. Nah, kulitnya nih nang akan marasapi paluh Nabi. Jadi, ya, pian ya Rasul mun bila sudah kalapahan anu berabah aja. Iya. Nah, kada lawas Nabi kita imbah sudah tuntung makan macam-macam pandir-pandir, keringatan masih. Bekeringatan. Mudahan jar Ummu Sulaim barabah Nabi kita. Mudahan sidin barabah nah. Nah, imbah sudah tuntung sudah barabah. Kan bukan guring, kada barabah biasa aja. Nah, istirahat. Habis itu Nabi baalih pada kadudukan Nabi rabahan tadi itu, langsung sidin ambil anu tadi itu, napa ngarannya nih, hamparan Nabi tadi. Nah, dikumpulakan di wadah, nih, diparah. Nang tadi itu nah karabahan Nabi diparah oleh Ummu Sulaim. Jadi jar Nabi, nabinya masih ada. Gasan apa tuh, jar Nabi? Ini ulun Rasulullah, paluh pian ini gasan maambil berkah anak-anak ulun. Pokoknya bila napa-napa haja sampai dibuat dalam botol. Bila ada nah handak maambil berkah, handak minyak harum, ambil. Paluh Nabi tadi tuh dibuat di botol. Nah, bila ada handak ke mana-mana. Jadi paluh Nabi kita itu harum. Kita harus dikisahkan ai. Jangan dibayang-bayang, ya lah, jangan dibayangkan. Ulun kadang ya kita Nabi itu, Nabi kita, ya lah. Nah, jadi Nabi walaupun sudah nang kaya itu, jadi makanya jurang lah ada mengatakan bahwasanya seluruh mulai ujung rambut Nabi sampai ke batis Nabi itu kadada nang, kadada banda dunia, kadada. Banda surga barataan, harum-harum barataan. Dan Nabi katuju baharum-haruman sidin. Dan benci ia akan bau yang busuk. Jadi kada katuju nang bau nang kada bagus, kada bagus. Jangankan bau busuk, bau bawang aja itu Nabi kada hakun. Bila handak sembahyang, mas babau macam-macam, Nabi kita anu dulu, suruh basiwak, suruh basikat gigi dahulu. Dan terkadang duduk ia bersama-sama orang fakir, dan terkadang ia makan bersama orang-orang miskin, dan memuliakan ia akan orang yang terlebih baik di dalam perangai mereka itu. Jadi ujar Imam Ghazali inilah, mulianya Rasulullah tuh. Sidin mau bakawan itu aja, bamasyarakat lawan orang randahan. Siapa orang randahan nih? Orang miskin. Mun kita kadang-kadang mun sudah jadi pemimpin besar itu tuh, kakawanan undangan gan di hotel. Kemudian di mana nih? Jakarta. Yasinan ampih aku ada aja. Buhannya paling makanannya sop nang dagingnya dikit-dikit ya. Mun kami di hotel tuh nah prasmanan tahu lah. Nah, kada lagi sudah, ampih sudah mengawani orang biasa. Dahulu seorang biasa jua. Nah, tapi kalau Rasulullah ini luar biasa sidin. Tinggi pangkat sidin, tapi pergaulan sidin orang randahan tuh dikawani sidin. Terkadang ia makan bersama orang-orang miskin, mau aja tuh bergabung tuh. Jadi kadang-kadang kita tuh para ya tadi, itulah akhlak Rasulullah tadi tuh. Jangan sampai kita ketika kita berpangkat mulia, makan gin kada hakun lagi sudah terkumpul. Lawan orang-orang nang kalau misalnya barandah tuh, jaka kita mahi dimuliakan, jaga tamu jadi hakun lagi sudah. Duduk di atas tuh pang sudah, kada hakun lagi turun sudah. Nah, kada kawa lagi diturunakan. Mun diturunakan orang, aku sanggup ai 2 tahun gin, 3 tahun gin jadi ketua, masih ai. Mun aku kecuali mati hanya diganti. Oh, jangan itu. Nah, lain-lain pulang, bagilir-gilir ya kalau istilahnya tuh. Jadi Nabi ini orang nang turun ke bawah tuh biasa aja sidin. Makan orang fakir miskin. Memuliakan ia akan orang yang terlebih baik di dalam perangai mereka itu. Kalau bahasa Arabnya, wa yukrimu ahlal fadli bi akhlaqihim. Nabi kita ini memuliakan, kalau dasar orangnya akhlaknya mulia, Nabi lebih memuliakan. Nah, orang ini bagus banar, Nabi bagus lagi tuh memuliakan orang tadi tuh. Jadi artinya kadang-kadang kita misalnya telah ya anu ini di bawah duduk, ini tingkat kedua, ini VVVIP. Nah, bolehlah nang kayak itu guru aja. Ini kalau orangnya dasar bagus, akhlaknya bagus, agamanya bagus, itu jangan diandak sembarangan, andak ke muka. Siapa nang jaga tamu nih? Oh, si anu nih, tuh, tuh guru tuh sidin, luar biasa sidin tuh, tuh tokoh kita bawa. Nah, itu Nabi kita kayak itu jua. Kalau misalnya sama barataan, kada jua. Jadi kalau orang memuliakan, bukan memuliakan kasugihannya. Nang disariki Nabi itu kan kita ini memuliakan karena kasugihan. Tapi karena inya orang sugih, akhlaknya bagus pulang, murahan pulang misalnya, kemudian pulang sembahyangnya rajin, semuanya masjid misalnya, kemudian ada pesantren, ada majelis, ada ini, sidin ai nang manangani barataan. Itu kita muliakan, bukan memuliakan karena duit sugihnya kada, karena sidin tuh baik gitu nah. Nang ujar Nabi kita napa? Man apa tawadha'a li ghaniyyin dzahaba sulusa dinihi. Siapa nang tawadu, randah diri lawan urang sugih itu hilang sepertiga agama, seperdua, sepertiga agama, itu ujar ulama memuliakan duitnya. Tapi kalunya urangnya dasar akhlaknya baik, ya kan? Lawan urang miskin bakawan sidin, kadang-kadang jar sidin, dah, sudah, sudah kubayari barataan. Nah, mana nang kada tuntung, mana lagi bangunan kita nih. Kipas angin sudah ada, AC sudah ada. Nah, berebut handak maungkusi melanggar, berebut handak maungkusi masigit, itu kita muliakan. Nabi pun nang kaya itu jua. Sidin memuliakan ahlul fadli, urang nang tabaik kelakuannya lawan mereka tadi. Nah, kemudian, nah, tapi ada jua kadang-kadang tu lah urang tu memuliakan, kada suah ka masigit, kada suah. Membantu kada jua. Bedirian, bediri, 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 itu datang, sidin datang. Bedirian barataan. Ini kada suah, hanya sakali turun pas takana pancucukan wara ai datang. Bedirian, bediri, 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 ada anu datang. Nah, itu kita. Jadi kita membantu kada. Dan sidin pun juga napa ngarannya, pinanya biasa aja. Suah terbukti sudah dahulu kada maharagu jua misalnya. Nah, misalnya tuh ya kalo. Jadi nang kita muliakan nih dasar urangnya baik tadahulu sudah. Jadi kalau handak tuh nang mana nang baik-baik aja, nang sudah terkenal kebaikannya, nang bagus urangnya sudah dasar baik sidin sudah. Nah, ini kan, kenapa nang dibari guru kira-kira nih ya, banyak aja kita. Itu nah, TK tuh handak diulah tuh. Tapi siap kada dulu separuh masyarakat sini, nih nah, pilih saya. Weh, dewe ini jamin kita dosa gan mun pina basyarat-syarat kaya itu ento. Kalau kena datang yang banyak parak nih, ini parak musimnya sudah. Bila bangunan kita kada tuntung, ada nang membawa kena ke sini. Tapi guru tolong banar pian atur masyarakat masigit ini nah berapa hitung. Wah, ini, bah, ada akun aku. Kada gitu. Jadi nang baik data dahulu aja. Cuma kita ini kada ada calonnya tahun ini, pinanya buhan kita ini kada ada. Siapa kita cari gini ya lah, supaya ada buhan nang sudah terkenal kebaikannya kata nah. Habis. Kemudian, wa ya'lafu ahla syarafi bil birri lahum yasilu zawi rahimah rahimihi min ghairi ay yu'sirahum ala man huwa afdalu minhum la yajfu ala ahadin wa yaqbalu ma'ziratal mu'taziri ilaihi. Adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu menjinakkan orang yang mempunyai kemuliaan dengan berbuat kebajikan bagi mereka itu. Artinya Nabi kita urang tu lah dasar apa ngarannya menjinakkan di kita maakrabi banar Nabi kita lawan urang nang berbuat baik. Urang nang baik tu dimuliakan oleh Nabi dengan kebajikan jua. Artinya urang nang baik tu udah baik dibaiki lagi. Nah, misalnya gitu lah ya, tadi julun urang nang anu nih, urang nang katuju langgar, masjid, ini, ini, ini baik, kita muliakan, kita balas kebaikannya tuh, kita muliakan jua inya. Karena inya memuliakan agama jua. Menjinakkan orang yang mempunyai kemuliaan dengan berbuat kebajikan bagi mereka itu. Suruh sidin ke depan tuh, urang baik tuh, bawa sini. Terus apalagi tuh nang di bawa naik ke atas kita. Nah, itu nang memang di sini urang baik. Tapi kalau urangnya kada baik, kada usah disuruh-suruh naik macam-macam. Itu anu guru, itu sidin anu tahu lah. Tapi jika kita misalnya kadada jua kebaikannya, kada urang tahu barataan sidin tu lain urang baik misalnya, udah biar aja situ aja gin duduk cukup aja. Dosa terlalu berdiri-diri kita misalnya datang. Amun nang paguruan ulun tu lah, Syekh Nuruddin tu sidin kaya itu sidin. Jadi bila urang tu nang apa ngarannya sakali-kali haja, apalagi ada nang imbil-imbilnya pulang, dosa bedirian ja sudah. Udah mulai salaman, salaman cukup ai. Bedirian barataan, talal badru. Memberi duit urang jua itu kan jadi syaratnya tadi harus nang separuh paling kada masyarakat dulu mendukung seorang aja. Nah, kalau usah talal badru itu tarbangnya aja, bunyinya kadada. Nah, dan memberi ia akan zirahim, yakni akan kerabatnya dengan tiada melebihkan ia akan mereka itu atas seorang yang afdal daripada mereka itu. Nah, kalau lawan keluarga Nabi kita pukul rata barataan, siapakah, siapakah, sama pemberian, kada pernah melebihakan. Pokoknya sama bila keluarga. La yajfu ala ahadin, dan tiada ia benci akan seorang, dan menerima akan orang yang minta uzur kepadanya. La yajfu ala ahadin. Jafa ini artinya karas, kasar, kada pernah sidin kasar lawan seseorang. Dan Nabi ini yaqbalul ma'ziratal mu'taziri, menerima kauzuran orang yang minta uzur. Maaf banar ulun kada kawa hadir wadah pian semalam. Inggih, inggih, kada apa-apa. Nah, itu menerima uzur ngarannya. Ikam ni kada suah hadir nih, ulun anu pang, ulun anu takana anu semalam tuh ka Amuntai. Ah, alasan aja ka Amuntai. Nah, itu ngarannya kada menerima uzur. Urang sudah bepadah sudah. Minta uzur nih ulun, ulun ini nih. Ah, ini kayak itu ikam nih ja, alasan aja ja. Itu Nabi kada kayak itu. Nabi kita namanya bila urang tuh dasar minta uzur, minta uzur aja kita, ya artinya minta maaf, anu ulun kada kawa, anu ulun ini kada membantu pian. Iya, kada apa-apa ya sudah. Nah, itu Nabi kita tuh lah. Kita kadang-kadang tuh ya tadi sebelah mata dulu mengilar sebelah. Ah, beda aja. Ada. Jadi bila urang dasar minta uzur, dah kadada urangnya. Haur sidin. Ini Rasulullah, itu sifat Nabi itu nang kayak itu. Jadi makanya Nabi kita ini dipuji banar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala karena akhlaknya ini nah. Padahal Nabi itu orangnya gagah, tampan, bungas, segala-galanya sempurna. Kadada nang kada sempurna awak Nabi kita tuh. Tapi bukan itu nang dipuji oleh Allah. Nang dipuji oleh Allah Ta'ala itu adalah ini nah sifat sidin ini. Yamzahu wa la yaqulu illa haqqa. Yadhaku min ghairi qahqahatin. Yaral la'bal mubaha fala yunkiruhu. Yusabiqu ahlahu wa yurtafa'ul aswatu alaihi fayasbiru. Coba. Artinya ujar Imam Ghazali ini, terkadang adalah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Terkadang tuh berarti kada tiap hari. Bila terkadang tuh bahinu aja bahasa Banjarnya. Bahinu tuh kita kadang-kadang. Terkadang adalah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu bergurau-gurau. Bisa aja jua Nabi itu balucu-lucu tuh bisa aja, berkisah tuh bisa aja jua. Begayaan aja kita orang Banjar tuh. Dan tiada berkata di dalam bergurau-gurau itu melainkan dengan perkataan yang benar. Tapi bagayanya Nabi ini bujur. Kan ada kisah di antaranya itulah nini-nini nih. Nini-nini datang lawan Nabi. Ya Rasulullah, doakan ulun mudahan ulun masuk surga. Ya Nabi, dalam surga kada ada nini. Dalam surga kada ada nini. Menangis nini tadi. Ya Allah, ya doa, ya kaya pun kada ada kan ulun kada masuk surga kaya Rasul. Kada, jar Nabi. Di dalam surga kina nini-nini itu kada ada. Kenapa yo? Karena dalam surga tuh urang tuha gan baanum. Semua pukul rata 33 tahun. Umur sempurna. Jadi ini nang kaya pian yang ini kina maksudnya tuh adalah napa ya, mahalabi cuma bujur. Dalam surga tuh kada ada lagi nini, maksudnya kada ada urang tuha, pian tuh baanum kina. Oh iya kah, jar, alhamdulillah. Nah, ujar Nabi pulang lawan sahabat Nabi itulah. Itu mata ikam hirang napa tuh, jar Nabi. Mana, mana, mana hirang, kada ada hirang. Tuh, jar Nabi, hirang napa mata. Takajut takutan sidin nang disambat tadi. Becaramin ai. Tuh, jar Nabi, hirang kalau mata tuh. Bah, ya pian nih jar. Nah, itu biasa tuh Nabi begaya kayak itu aja. Ada kita mahadang anu, nah, setengah jam mendengar kisahnya. Sekalinya imbah ujung-ujungnya pas aku tabangun, tamimpi aku jar. Jadi kisah pian tadi itu dalam mimpi kah? Iya pang, dia mimpi. Uma aja aku wani kada makan kakawanan mahadangi kisah aja. Sakalinya imbah itu aja disimbur kawan aku aja pas tabangun. Jadi mimpi lah kisah tadi lah. Ih, jar nah, urang mah kalaparan barataan. Bujur lah, ya jar urang dusta iko jar. Nah, Nabi itu kada suah nang kayak itu. Kita nih usah dikisahan lagi sudahnya lah. Bisa aja nang ya tadi begaya tuh dasar bujur, kadada kisahnya, riwayatnya tuh kadada. Nah, kalau Nabi kita, sidin mun begaya jua bujur. Gitu. Ya Rasul, mun Nabi pang ya Allah nih, kita ini kan manusia biasa nih ya, tadi kadang-kadang begaya tuh katalaluan sampai habang muha kawan. Bulik, 2 hari kada ke masigit. Nah, aku aja singgung seorangnya, panas semua. Nah, itu begaya kelebihan itu. Kemudian, Dan tertawa ia dengan tiada tergelak-gelak. Nah, bahasa Banjarnya kahkah nih mengalangkang tertawa sampai kelihatan nih butuh rakungan. Wah, ja. Uma, sapal sagi ampat kedengaran suara kita aja. Nah, misalnya itulah, jadi ujar dalam, ujar Sayyidina Ali, bila kita tertawa nih mengalangkang tuh sakali hah ja, itu sabab ilmu hilang. Satu bab ilmu hilang sakali kita nang hah, ya, apalagi ha ha ha, ya, itu berapa bab hilang ilmu. Ini wah aja, wah, itu hilangan ilmu sudah. Ujar Sayyidina Ali, bila kita tertawa terbahak-bahak sakali hah, itu satu bab hilang jar sidin. Ada kita nih ya tadi. Tertawa tuh ketuju bila nang ha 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 itu hah sakali, ha ha dua. Mun sampai lima buting hahnya tuh, itu pelajaran nang siang tadi tuh hilangan barataan. Jaka urang sakulah tuh lah, jaka urang sakulah tuh hilangan inya. Nah, jadi mun tertawa tuh be, jangan terlalu mengalangkang banar. Udah itu aja cukup aja. Ya. Ya sekali-kali lah ya Allah menang ini. Ya tadi itulah nabi-nabi inilah itu mun kita nih kada masing-masing aja tuh. Cuma kayak itu sudah kita handak tahu nabi itu lah. Tapi ulun pernah jua pian mendengar anu waktu di Bogor tuh lah, di Multaqal Ulama. Multaqal Ulama itu kita seluruh ulama se-Indonesiaan berkumpul di puncak Habib Umar 3 hari. Jadi ulun nih berjalan malam jam 2-an tuh. Kayaknya ada ama bemasakan. Itu kadada urang jahil tuh, urang alim barataan takumpul di situ. Habib-habib takumpulan barataan, ulama-ulama se-Indonesiaan. Guru, termasuk Guru Samsuni di mana, di Negara ada, Bapak Ngasuh. Siapa banyak kayak nang tuha-tuha di Banjar datangan. Kemudian nang di mana, di seluruh Indonesia. Jadi siapa nang kalangkangan tatawaan nih? Sekalinya anu bubuhan itu pang, bubuhannya Habib-Habib ini lawas kada batamuan. Jadi sambil membakar anu, membakar ya tengah malam. Lawas kada batamuan ya lah. Lalu bepuluh-puluh tahun pas takumpul. Wah, ya. Joko siapa tatawa sakalinya bubuhan jauh lagi ha. Jangan tapi mendengarkan gini kita bersuuzan ya mungkin sekali-kali kayak itu nah kan takumpulan tampulu nang reunian misalnya adalah sekali kada jua nang dia. Ya. Ya. Jadi kawan, kawan nih tahannya banar lucu kawan bakisah sakalinya. Ya. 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 Sampai ganal kita, sampai kita terpisah kena ya kalau misalnya telah mana-mana pasti ingat kawan tadi nah. Ya. Masih lah sin kayak itu lah aja. Jadi jenang bini aku nang sakit hati. Anak kau bisa menghargai lo lalu lucu nang kayak apa aja. Ya. Kada bisa mah, kada kawa menyembunyikan tatawa nah, hah, maamalakan gini sekalinya sidin tadi itu. Ndeh ya beli tipan deh. Ya. Kadada anunya tuh nah, hahanya tuh kadada. Nang ini nang mungkin nang dilarang nih lah. Artinya mun kayak kita orang kalau Nabi memang kadada. Nang kayak kita ini artinya kada tiap hari nang kayak itu ya lah. Mun sekali-kali mungkin takumpulan. Dasar rame kisahnya ya Allah. Sekalinya nah. Ya. Anu banar, kawa banar. Mana yang misalnya, bah, itu luar kayak Nabi ngarannya. Nah, ya paling kada tiap hari nah. Nah, terus sedikit lagi kemudian ada kawan nang kayak itu pian. Tahan mananya. Dasar asli kada lucu nang kayak apa aja kan mau tertawa. Itu kira-kira Nabi kan kada kayak itu jua kira-kira Tuhan. Nah, kemudian dan terkadang melihat ia akan orang yang bermain-main yang mubah, maka tiada ia munkir akan dia. Artinya apabila Nabi itulah melihat urang tuh begayaan, bermainan, tapi nang wajar-wajar aja, nang mubah, itu Nabi kada menagur, biar aja. Kita kadang kan melihat ada orang ya tadi orang belulucuan kah, nya wajar aja bagi lawas kada betamuan. Eh, kenapa tawa-tawa ngini aja? Kanayan kakanakan langsung. Atau kalau kakanakan kita misalnya, kenapa ikam tawa-tawa? Boleh juga guru semula mendengar lah aja. Nya lu begawian biasa haja nya, biasa haja nya ngaran lawas kada batamuan atau takumpul kakawanannya. Kalau Nabi napa? Mun malihat ada urang nang bermain-main, nang mubah, artinya kada malanggar hukum nih. Nabi kada managur sidin. Maka ia tiada munkir. Lihatakan Nabi ya. Lihatakan Nabi aja. Dan terkadang ia berlomba-lomba akan ahlinya. Nah, Nabi ini di rumah tangga harmonis urang. Lawan Sayyidatuna Aisyah tuh pernah Nabi kita nih baanu balalajuan bukah. Nah, padahal menang Nabi nih, tapi Nabi bakalah. Nah, 5 kah 57 kah, pokoknya sekitar itu sudah. Parak meninggal dan Nabi tuha 50 kawin lawan bini anum, bini bujang masih. Jadi bini ini katuju begayaan, bemanja, Nabi hakun ai. Ada kita jujur ikam jar. Uyuh sudah kalau Nabi asanya menang sidin. Mbah Siti Aisyah kakalahan budanya tuh. Lalu Nabi pas parak finish, Nabi balambat. Napa kah? Kalah pian ja ulun aja, jar Nabi, nah ikam laju bukah. Padahal Nabi laju ai. Nabi kita itu orangnya gagah. Ini beotot macam-macam, kadada, pokoknya kadada kurangnya lah. Ada di anu jadi zaman dahulu tuh Rukanah ngarannya. Rukanah ini urang katuju begulat dan kada suah menang urang di situ, pasti kalah. Dapatnya Rukanah tadi itu. Lalu Nabi ini mendangar habar, menantang inya. Aku Muhammad ja nang kada suah lagi nang datang ke sini. Bilanya ada, lihati ja, kalah tu pang ja. Lalu ada nang manyampaiakan lawan Nabi. Jar Nabi, ujar urang, pian suah lah ya, pian bisa bagulat lah. Jar Nabi, napa garang? Ada urang di situ. Nah, itu kada suah kalah sidin tuh. Ya kah jar Nabi. Kada lawas Nabi ini hilang. Abut urang sarumahan mencari. Abut nih bubuhan sahabat-sahabat, bini-bini datang kadada. Nah, sakalinya dicari oleh sahabat-sahabat, hanya datang berjalan membawa hadiah kambing banyak banar. Hadiah. Jadi ujar nanu, ujar napa ngarannya, ujar sahabat, datang di mana pian? Ulun datang wadah tuh bagulat lawan Rukanah. Jadi jar sahabat-sahabat, Masya Allah, kaya apa pian, kaya apa? Nih jar Nabi, alhamdulillah aku selamat. Biasanya bila bagulat lawan urang tuh kada suah bulik, mati. Bila bagulat lawan Rukanah tuh pasti sudah kalah sudah. Sakalinya waktu jadi bekisah ai Nabi lawan para sahabat nih. Jadi ujar Rukanah, "Eh Muhammad, amun ikam kawa mengalahkan aku, aku umpat agama ikam." Ayo jar Nabi. Sakali jar Nabi manggulat langsung tajungkang. Rukanah tadi, ini ujar Rukanah lain ikam nih Muhammad ai, ini Tuhanmu saku nih. Nang mengalahkan aku nih. Kada suah aku ditindihi nang kaya ini, ditindih ayo jar, begerak jar Nabi. Jadi jar Rukanah nih, sakali lagi. Bila kalah aku masuk Islam. Ayo jar Nabi, kada sawat macam-macam, kada sawat nang dua tiga kali nang teng, ya kada sawat babunyi nang kaya itu tuh ya Allah wasitnya nih. Langsung tajungkang Rukanah tadi. Ini jar Rukanah lain ikam jua ai, ini Tuhanmu nang manindih aku nih. Muhammad jar, ganti haja hadiahnya. Ganti hadiahnya lawan kambing haja. Nah, jar Nabi mun kambing berapa? Pada kambing 100. Ini bahari tu urang 100 kambing tuh. Jadi jar Nabi, ayo ya, kutawari dulu ikam masuk Islam dulu. Sakali lagi bertanding kita, nah, bersiap-siap. Sakalinya tiga kali berturut-turut Rukanah ini ditindihi Nabi di parut. Nah, jadi jar Rukanah, dah aku untuk masuk Islam, kaina dulu. Kaina dulu aku masuk Islam. Satu, dan tolong wahai Muhammad, jangan bakisah-kisah lawan buhan Madinah, aku kalah lawan ikam. Soalnya aku dikenal oleh perempuan-perempuan Madinah, aku ni jagau, aku ni paman kada suah kalah. Untuk itu jar Nabi, ayo ja. Nabi kada suah kalu ai, bah, kupadahi itu pang bubuhannya. Ikam kalah, mun kita bisa kaya itu ya Allah. Tapi kalau Nabi tak kada madahi. Cuma buah hadiah Nabi. Masya Allah. Kada lawas, imbah napa ngarannya bulik buah hadiah, Rukanah ni menyusul. Nah, hanya berduaan masuk Islam. Jadi itu di antara sahabat Nabi jua Rukanah tuh, nang gagah tadi itu. Nah itu jadi luar biasa tuh lah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam nih. Kalau masalah kada ada kurangnya kaya itu ja sudah. Dan terkadang mengangkatkan oleh seorang akan suara atas hadapan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, maka sabar ia atasnya. Jadi ada urang nang kuciak-kuciak di hadapan, "Ya Rasul, ini pian." Nah, jadi Nabi sabar aja. Tapi ada dalam mukjizat Nabi tuh pian yang terakhir kisah nih. Waktu Nabi pengajian, waktu Nabi belelajaran, ada sahabat Nabi ini gulunya nang kaya ini nah. Imbah itu pang kaya apa Muhammad? Itu kaya apa aja? Kaya ini tarus. Jadi jar Nabi, senantiasa ikam kaya itu tarus. Ditagur jar Nabi, eh bujur-bujur. Kena biasa pulang. Ini mun kaya mulut Nabi itu nah. Jadi jar Nabi, ikam senantiasa kaya itu tarus. Akhirnya sampai ke mati begarak nih kepala. Urangnya mati sudah, tapi ini begarak masih nah. Ya ini kadang-kadang ada orang tuh lah, maaf misalnya, jar guru, eh jangan banu. Masih ai nah. Ini mau mulut tuh ada orang, ada kadang-kadang murid tuh nang kaya itu tuh. Jadi jar Nabi udah ditagur sudah jua masih ai nah begarak, begarak dulu. Jadi jar Nabi, ikam senantiasa kaya itu tarus. Jadi jar ulama sampai meninggal dunia mati sudah, tapi gulunya nah. Nah, itu ketulahan ngarannya lawan Nabi ngarannya ya lah. Nah, jadi itu di antara kemudian wa kana lahu liqahun wallahu alam bisawab. Sambungannya di antara banyak lagi nih kita paling kada tahu ya Allah. Amun kita tahu kaya apa Nabi ini lalu kita bertambah cinta, bertambah sayang dan kita begegamatan hendak menuruti. Nah, mana nang kawa dituruti? Oh ini, oh ini. Nang kada wahini kaina insya Allah. Mudah-mudahan ilmu kita jadi nur di dalam awak kita barataan sehingga kita ini terarah. Nur itu artinya, nur itu artinya Nabi cahaya. Bercahaya itu artinya kita ini terarah hidup kita dapat bimbingan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan barataan sehat walafiat, panjang umur, murah rezeki, dan kita doakan kalau ada keluarga kita, kawan kita yang sakit, mudah-mudahan disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan yang umrah, yang mana-mana nang tulakan barataan kita doakan mudah-mudahan mereka sehat dan juga mudah-mudahan dilancarkan urusannya sampai kembali ke tanah air barataan dan mendapat umrah yang makbul yang diterima oleh Allah taala. Amin ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina min ibadika shalihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Taqabbal ya karim. Alhamdulillah.